Pero e ta importante pasobra e persona ku ta forma parti di e tópiko aki ta e persona ku ta HIV positivo. Anto nos tur sa ku HIV ta wòrdu kontagiá via di kontakto seksual. Pero awor, ora e persona HIV positivo, aha. Bon nochi, ke tal? Bon bini den otro programa di Siki Papia. Nos disculpa pa un fayo tecnico, ta cosnan cu por pasa. Awe nochi den nos programa nos ta bay papia di un topico interesante manera tur djarason cu nos tey pa educa bo, informa bo y asina bo sa con preveni den e parti di bo salud sexual. Persona hiv positivo, Nos tur sa cu hopi bia e persona hiv positivo tin diferente situacionnan di bida cu e tin cu enfrenta y e tin cu trata di sigui cu su bida normalmente den un sociedad apesar di tur e situacionnan cu por presenta. Awor, abo y ami sa cu un dje formanan di contagio di hiv ta via di sex. Awor e persona hiv positivo tin cu sigui cu su bida. Anto con e ta sigui cu su salud sexual y su bida sexual como un persona hiv positivo caminda cu ta via di sex el a wordo contagia? P'esey awe nochi nos lo bay tin un invitado den nos programa cu ta señor Richardson Ignacio, un persona cu ta habri over di su status di hiv y nos ta ban combersa cu Richardson tocante di su bida y su salud sexual y su bida sexual. Con el a sigui cu esaki despues cu el a haña sa cu e ta hiv positivo? Kico ta e situacionnan cu el a encontra, e cambionan cu e mester a enfrenta y kico ta e cosnan ferfelu cu tambe a poni para ketu y pensa, Sex ta importante den mi bida? Mi tin cu sigui tene relacion sexual? Ta preguntanan cu hopi bia bo ta puntra, pero nos no ta haña contesta pasobra hopi bia nos no ke papia dje topiconan aki. I ta p'esei awe nochi den e programa Sigui Papia, ami, Dutly Ferinandez, ta bai papia djesaki. P'esei, laga nos yama bon bini na nos invitado cu ta Richardson Ignacio pa awe nochi nos ban papia over di e interesante topico aki cune i abo haña sa via di dje kon e ta atendé ku su salú seksual i su bida seksual. Richardson, bon bini na nos programa Sigui Papia. Sí. Rich, ora nos ta papia di salud sexual, bida sexual, bo ta un persona cu ta abiertamente over di bo status di HIV, pero nos sa cu net e cos cu nos ta bay papia di dje aki ta locual a trece bo na e status cu bo tin awe di ta HIV positivo. Anto Mi sa ku e tipo di tópikonan aki por lanta sintimentunan, por hiba bo bèk na situashonnan, pero ta importante pa nos haña sa for di boka di un hende ku ta biba ku hiv kiko ta e situashon i kon bo ta hèndel ku esaki pa asina nos no ta papiando kosnan kaminda nos ta asumí òf nos ke bisa un kos ku nos no sa ku ta asina. Den mi añanan di eksperensia ku hende ku hiv, mi sa ku tin hende hiv positivo ku ta bisa un nò, nò kompleto na sèks. Tin hende ku ta sigui ku nan bida, tin hende ku ta hasi manera nada no a pasa i tin hende ku ta para ketu. Bo tin mas ku dies piko aña komo hiv positivo. Kon bo sintimentunan a kambia n'e momento ku bo mester a kuminsá sali bèk den komunidat, den bida, krea relashonnan, gusta hende, tur e tipo di kosnan aki? Kon bo sintimentu tabata despues ku bo a haña sa ku bo ta HIV positivo pa loke ta trata tur e partinan aki ku ta forma parti normal duende su bida? Bon, Dudley, bo sa, na primer lugar nan a bisa trobe bo nochi paso m'a mira ku mi stem no tabata sali pero m'a drecha soluciona e problema pero bo nochi trobe na bo siguidónan anto danki pa e oportunidad. Bo sa, mi ta bisa mi ta bisa bo flat Dudley mi no ta hende ku masha dia mi ta bai ègt diesinku aña pasá pasobra mi ta kòrda ki ta diesinku aña ta un kos ku M'a bisa ku mi no m'a sera e kapítulo ei, m'a dal e buki sera ku mi di hey mi ta sigui move on, sigui bai padilanti i no bai mas patras. Pa bai bèk dje sinku aña pasá ora ku m'a sa ku m'a e malesa esei ta unu e kos di atendé ku hende wak kon bo tin ku bai drenta den e komunidat pa bo por handle kuné. Anto si pa handle kuné anto asina pa wak kon pa bo atendé ku komunidat pasobra kòrda e diesinku aña pasá ke tu bai ta den e mundu di tabú ban pa ban pa bo deal ku hende bo ta bin haña bo ku stigma bullying bo ta bin haña bo ku tur kos kòm ser gewoon Un sintimentu hopi amargo, so mi ta bisa flat amargo, pasobra ñuene no ta desea pa haña ñun sort di malesa den nan bida. Esei ta un kos, Claro. esei ta un kos tough. Pero nan ta bisa si bo bai mete ku kos ku no ta kai bou di bo, bo ta haña bo ku problema. Esei ta un, un, un standaard. Pero bin bek, haña sa e status Deal ku hende, pasobra bo tin ku deal ku hende pa bo por handle ku e situashon ku bo sa ku hey, mi tin un malesa ku ke tu bai ta stigma, tabú, bo por haña hopi rechaso ku tur e kon ei. E no tabata un sintimentu dushi i bo ta kai den un un mundu ku ken ta bin yuda bo? Of ken por yuda bo? Of ken ta bai saka bo for dje buraku ku bo a kai den dje ei? Anto, tin bia bo ta bo ta wak rondó di bo, bo ta bai sera konosí ken ken ta real anto ken ta fake, no? Kuminsá esei tabata un dje kosnan ku m'a m'a siña hopi, ku ken ta real ken ta fake. I Bisa bo flat den tur e kos ku mi a pensa ku lo ta bai pasa mi ku mi ta bai haña mi ku hende lo ta bai bully mi ku tur e kosnan ei. Mi tabata tin e suerte tòg ku mi no a pasa den e kos ei. Mi ta yama mi ta yama Ser Supremo masha danki mes pa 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 proteha mi pa pa mi no por a kai den e bullying den e e e e stigma den e tur e konai. Ta p'esei mi por papia bisa ku mi por bisa ku ku bos ku ku orguyo ku honor ku m'a kere ku lo mi tabata bai pasa den e koi pero si mi wak bon mi por bisa ku hende a yuda mi tòg pa sali for dje buraku, pero si mi wak bon, mi por bisa, Hey, Dios a saka mi for dje buraku i butando su protekshon pa mi no haña mi ku e e bullying, e stigma òf òf e e e maltrato ku bo ta bin haña den komunidat. Esei ta e kos. Pero esaki a a yuda bo tòg den e forma ku bo tabata pasobra komo hende bo bo ke sigui ku bo bida normalmente, bo ke sigui biba, bo ke sigui disfrutá di bida, bo ke konosé hende. Esaki tòg a pone ku un dado momento bo tabata un tiki kouteloso ku hende pa loke ta trata Crea relacion, intimidad, ke tipo di cosnan ey? Sí, Esei ta lógiko. Bo ta, bo ta bira masha kouteloso. Te ku awor aki, nos a bisa 5 aña, te ku awor aki, mi ta kouteloso. Mi ta kouteloso, ma, bo ta bira masha kouteloso mes. Bo tin wak ken ta bai frei bo, ken ta bai atendé ku hende ku tin malesa HIV, ken ta bai deal ku bo, ken ta bai sex ku bo, kuminsá tur e kos ei, no? E bo ta bira masha kouteloso mes. Hañando, ora mi a haña e malesa, gewoon mi di, "Hey, sex tin ku wanta un ratu por kompleto." Kuminsá ma, nos ta bisa, ma para e sex mente totalmente. Kuminsá, mi no ta kere tende kuenti sex ni nada. Tin bia ora hende bisa mi, "Hey, bo ta leuk guy, bo ta dushi guy." Mi ta sa, mi ta papia ku sokete ku hende, ta bisa nan, dushi ku leuk, dushi ta na palo, anto leuk ta ora ku bo ta kumpra kos den toko, bo ta haña ta leuk. Ami no ta leuk, so bo no ta haña mi den toko, ni den lugá, i dushi mi no a krese na palo. Kuminsá, ta tin un amigu tabata bisa mi, "Joson, pero bo ta hopi streng, bo ta papia hopi bruto ku hende." Mi di ku nan, "Wak," m'a splik'é, mi di ku nan, "Wak, bo sa kiko mi ta pasa den dje, i mi no ke haña mi ku mañan ku Dios ke hende ta bai mustra dede ku ora ta den mi resien mi ta den mi mi ta kuru ainda ku hende ta bai bisa, 'Ah, e guy ta e tin e malesa, wak e bon kiko.' No, ta p'esei m'a bira masha kouteloso mes. Te ku awor aki mi ta kouteloso. Kuminsá, si antes mi tabata bai fiesta, bai sali ke kon ei, no, no. Awor, e parti ku bo ta bisa, ora bo a bisa no na seks, e tabata algu ku bo a bisa bo ta hasié pasobra bo ke tuma un tempu pa atendé ku bo mes ku sierto kosnan, òf e tabata un forma di straf bo mes? Pasobra tin hende ku pasobra nan ta HIV positivo, nan ta straf nan mes di un forma asina severo ku nan ta pèrdè tur loke ta realidat di bida i oportunidatnan di bida. Abo a sinti e situashon ku e desishonnan ku bo a tuma, bo tabata straf bo mes òf bo tabata bisa mi ta hasié konsientemente? No, mi tabata straf i disipliná. Kuminsá, hey, nos ta den un straf i nos ta den un disiplina basta fuerte. Ta p'esei mi tabata hala hende for di mi. Hende no por a yega serka. Kuminsá, no papia kuenti sèks ku mi pasobra mi ta, mi nan ta bisa na palabra brutu, mi ta subi bo masha lihe mes. Kuminsá, mi no ta ni pensa ni dos tres be pa mi bisa bo, "Ah, ok, bon, laga mi bai pens'é." No, e momento ei mi ta subi bo, mi ta papia ku e sokete ku bo, bira bai laga bo. E tabata ta un kos hopi, hopi, hopi fafelu pasobra, hallo, bo kurpa ta pidi pa sèks. Bo kurpa ta paso wak, hopi hende ta usando sèks gewoon pa manera bisa, ok, nan mi bai, mi a mira e persona ke awe, mi ta bai sèks kuné. Sèks tin bia ta un terapia tambe. E ta un terapia, e ta yuda pa bo ba strès di trabou òf e ta yuda tin bia asta pa bo haña bo mes bèk. E gewoon kòrda e strafmentu ku mi a buta i e disiplina basta fuerte. E kurpa tabata pidi su kos, anto mi tabata mustr'é ku no, ora mi ke bo ta ke. Kuminsá mas e koe komes un aña, un aña sigui. Kuminsá ni mastrobá mi no tabata mastrobá tampoko. Kuminsá gewoon disiplina basta pisá mi a buta. I despues di un aña mi a sali bin afó, pero no ku e mes e mesun e mesun Richardson ku bo tabata haña promé ku el a e malesa. Kuminsá awor ku e ta e malesa, hey, bo ta bai konosé mundu, wak kon bo ta konosé hende, wak kon bo ta bai deal ku hende, wak kon bo ta bai aserká hende, wak kon bo ta bai sera konfiansa ku hende. Esei tabata ta un kos, hey, bo tin un malesa, no bai konta tur hende, pasobra bo no sa ken ta ken ku tur e kos ei. Despues di esei gewoon ta tin oportunidat pa pa sèks, gewoon m'a bisa nan no. Kuminsá no tabata tin kuminsá ni reakshon tampoko, kuminsá mi no tabata ta ni ni reakshoná. So asina disiplinadamente mi mi a eduká mi mes ku ora yega na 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 sèks gewoon gewoon si bo no ta mi style of si bo no ta e hende atraktivo pa mi, mi no ta ni reakshoná. Te Mandy, bo ta bo ta bisa ora bo wak e e e forma ku bo a skohe pa manera bo mes ta bisa disipliná i straf bo mes riba algu ku bo tabata bo tabata gusta hasi, bo tabata sali busk'é, bo tabata enjoy e ora bo haña oportunidat di dje. Anto awor bo ta pone bo mes den un un regimen, laga nos bisa, manera nos ta bisa bai hinka bo mes den un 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 kazèrna militar ku ta asina ki mi ta bai kana, asina ki mi ta bai hasi. Pero tòg despues ora bo a sali ainda no tabata tin e e e e nesesidat ei. Kon tòg despues ku tempu bo a kuminsá bin a mira ku hepa sea mi ta kastigando mi mes di mas òf mi tin ku biba ku e realidat ku mi ta keduende seksual. Bo sa, mi ora ku m'a sali bèk, mi no tabata e pensa riba e kastigamentu, mi tabata pensa mas, hey, bo ta eduká, bo a disipliná, awor ku nos ta ban segun e regla. Esei tabata ta e kos, kuminsá. No ta Abo ta disidí ki ora bo ta bai hasi sèks, pero ami ta disidí. No ta bo deseo, ta mi deseo. No ta bo gusto, no, ta mi gusto. Si e persona no tin un algu ku e por tin sikiera e si e tin, bo sa, e tabata asina streng Dudley ku si bo tin, si bo tin un fret òf si bo tin un holó straño, e mente ta switch mesora. Ke men ba bira asina kouteloso ku laga nos bisa por ta antes bo tabata mas riba reakshoná loke bo kurpa ta bisa i bai p'e, awor ba bira mas bo tin ku konosé e persona. Sí, kuminsá si algu, mi mira algu straño, gewoon mi no ta reakshoná. Por esei mi a reakshoná, hey, mi a mira e persona, mi a, mi a. E ta leuk, m'a gust'é, bo ta reakshoná, pero un kos kiko ta, sea e fret òf un holó straño, mi mente ta switch, mi ta reakshoná, mi ta baha mesora bèk. Mi ta bin pa sero sero. Ke Mandy, loke bo ta bisa mi aki ta, am, manera tur hende nos por mira un kos, atraé, e ta, e ta bui nos, nos tin gana di dje, pero ora bo kuminsá trata e hende, Tur bo reglanan ta bini riba mesa. Sí, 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 sí. Te ku, mi ta bisa bo sinceramente, te ku kos ku a pasa sigur tres luna pasá, ku un holo straño, m'a switch mesora. Switch mesora. No, e ta gewoon, e ta gewoon E e kurpa mes ta bisa bo, hey, tin un holó ku no ta klòp. Tin un holó ku no ta klòp. Kuminsá gewoon, ami ku mi kurpa ta unu. Kuminsá e kos di disipliná ku mas straf ei, mi tabata ke pa ami ku mi kurpa ta unu. No abo aya banda, abo aki banda. No. One. One person, one body, One am soul kuminsá tur kos mester ta one. Si mi sinti ku e kos aki no ta klòp, e no ta klòp. Ok. Pasobra Esaki ta, aha. Esaki, esei ta buta ku p'esei te ku awor aki e pareha ku mi tin sa di mi i ta danki na dje ku Mi ta caminda mi ta pasobra ta e a buta mi pa mi habri confiansa bek atrobe. Anto y e sa cu e prome bia cu nos a haci sex, e sa cu den e e frecuencia di seconde mi ta switch. Como sa y kico ta cu bay robes, m'a switch. Como sa. Awor ku awor ku no mas, pero por pasa algu ku por ser sea kiko ta un oló òf un kos ku mi mira, mi ta switch. Mesora. Kuminsá gewoon mi ta para tur kos pa bai handle ku e kos ku mi mira òf pa bai kos. Anto ta difísil tin bia pa bin kaminda mi tabata ta tambe pasobra tin bia ku e kos ei ta buta ku e kurpa no ta ni reakshoná mes mas tampoko. Kuminsá e kuerpo gewoon por para kompletamente di. Ke men, Rich, bo ta bisa ku den bo bida seksual e puntonan manera komunikashon, opservá, analisá, para ketu na kosnan ku hopi bia nos ta neglishá a bira awor aki e prioridatnan number 1 den bo Sí, bida. paso antes mi tabata wak e kos, antes mi tabata gewoon seks. Hey, ban seks. Awor aki paga tinu riba hopi kos. E por tin hasta un marka mes den bo kara, mi ta puntra bo ke marka ta. Pasobra, pasobra, si bo no hasié duidelijk, si bo no hasié, bo ta keda haña bo den situashonnan ferfelu. Pasobra bo ta haña un malesa, bo ta haña HIV, i mi sa tambe, hende ta haña HIV, nan ta sigui seks gewoon pa loko. Nan no ta bai tene kuenta ku, hey, tin, mi a pega ku malesa, mi tin un wapa mi bai kuida, ku tur e kos. Hañando e malesa aki, mi bira hopi disiplina banda mi kuido. Hopi disiplina. Kuminsá, si un oló straño sali riba mi kurpa, mesora mi ta bai busk'é di unda e oló ta bin, pa nos busk'é mesora, pa nos kit'é for di man. Si nos no pañ'é, bai dòkter. Pa nos para e oló. Manera de laatste bij dat tin un mancha, 2 luna pasá tin un mancha ta sali na mi man, i un vlek vlek manera ta hende ku a kome pindakaas, i mi ta kome pindakaas, mi no ta kome mayonaise hopi, kuminsá mi ta hende gewoon limitá. O mi bisa di kon ora mi ta den solo, anto yen pèshi ta sali. Mi di, hey, mi gusta e kos aki. No keda wak wak wak. Mi di dòkter kuné. Mesora. Mi sa bira hopi disiplina, mi ta puntra mas tambe mi mi dòkter kas un kos kurioso, mi sinti algu kurioso, mi ta puntra mi dòkter, hey, tal i tal i tal i tal i tal kos, kiko kiko kiko, mesora. Ke men aki bo ta mustra ku pa abo, i mi ta spera ku si nos tin hendenan ku ta HIV positivo òf hendenan gewoon ta skuchando nos, ku pa Rich mi ta komprendé ku e status di HIV a hib'é na un nivel di bira mas konsiente di komo ser humano, komo hende hòmber, mi tin ku kuida, mi tin ku opservá, mi tin ku ta pendiente, no ta pasobra mi ta hende hòmber, mi tin ku dal bai bate aki bate aya manera nada no pasa, manera tin hopi hende hòmber ta hasi den nos komunidat ku no ta para ketu na ku ken nan ta seks, unda nan ta seks, kiko nan ta hasi, anto despues nan ta kana lunanan, añanan ku malesanan ku ora nan yega na esa ku nan tine, nan ta hopi lat kaba i e ta daña tur nan salú seksual i nan bida seksual. Ke men pa ami, mi ta kere e lokual ku ta sendo dilanti aki, mester ta algu pa nos tur komo hende para ketu na dje, pasobra hopi bia nos ta bai den e one night stand nan, e mira, gusta, dal ranka, no ta usa protekshon, to final di dia nos ta nos dilanti di esaki. Rich, stigma i diskriminashon ta un kos ku ta eksistí. Kon serio esaki por a influensiá bo bida seksual na momento ku bo mester a konosé un hende òf ta den intimidat ku hende? Bo sa, ora ku mi a malesa, m'a konosé despues ku mi tabata den tratamentu, ya mi tin un aña kaba di bai kuné. M'a bin konosé un hende, mi no a bisa hende, pasobra mi no tabata ke pa. Pero un kos irresponsabel, mi tabata seks ku kondon, kuminsá. El a bisa mi, di kon bo ta usa kondon? Dice, mi sa di kon mi ta usa kondon, kuminsá. Echt responsabel disiplinadamente. Pero mi di no, mi no ta bis'é pasobra un kòp bai robes, anto el a kuminsá papia hopi kos. Kuminsá ora ku nos a kibra el a nan a bisa nan ta konta bo bieu. Mi di mi di grasias a Dios ku mi no a bis'é. Anto awor ku mi a konosé despues di bon ya esun ku mi esun ku mi tin awor aki mi konosé hopi ai. Dia ku mi a yega serka dje i mi ta kòrda mi mes mi a yega bisa bo dia ku mi a pensa ka bo promé bia ku mi a bai na radio ku tur e kos ei ku un hende di hey pero bo tin ku bis'el esi. Anto mi a tuma e kurashi di bis'é, tuma e kurashi di bis'é. Mi di kunele bo sa mi tin un kos di papia ku bo. E di ku mi kiko ta? Mi di kuné bo sa mi tin HIV positivo no no ma papia hopi rustig kuné mi di kuné no ta abo pega mi ni nada mi ta tene basta rato kaba pero ta p'esei mi tabata usa kondon ku tur e kone. Anto e palabra ku el a bisa anto mi di kuné hey bo sa mi gusta bo mi stima bo mi no ke perde bo esei ta e kos pasobra ègt mi a gusta e persona aki mi a a bisa hey esaki ta e hende ku mi ke ta mi ke ta kuné te ora ku nos a bisa Dios yama mi òf ku Dios bisa hey boso dos no por ta huntu mas pero ègt mi tabata ke ta ke persona aki so mi ta sinti mi safe mi ta sinti mi bon anto pa e konan ke tambe tin nos ta care pa otro kumsa ora ke bira malu mi ta bira mi ta bira masha nervioso mes mi ta kòrda Un bia el a bira malu, a bira paranoid, anto yam'é wak konta kuné ku tur kos ta bon. E di ku mi, no, mi ta bon, ku tur kos ta bon. Kuminsá kèr no, anto ora mi a bis'el ku mi tin e malesa, e di ku mi, bo sa danki pa bisa mi. E palabra ku el a bisa, danki pa bisa mi, pasobra otronan lo no a bisa mi. Anto e ku mi a keda kòrd'é te ku Awor aki mes, mi ta ketu bai e frase ei, mi a keda kòrd'é. Kuminsá mi a prente, mi a mark'é den mi mente pasobra unda bo ta bai haña un hende ku ta bisa bo danki pa bisa mi, pasobra otro hende lo no a bisa mi. Unda bo ta bai haña un persona asina? Bo no ta bai hañ'el. Anto, bisa bo flèt. Bon, bon, mi ta bolbe bisa atrobe, mi no ta tin e suerte ei ku hopi otro otro ta pasa den dje, ku stigma, ku bullying, ku tur esei. Ami no ta tin e koe. Mi, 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 mi por bisa niun otro, mi no ta hungando novela, mi no ta hungando pelicula, mi no ta fantaseer nada. Mi no a pasa den dje. Mi, mi, mi tin ku bisa gewoon Mi ta bolbe bisa atrobe, danki na Dios pasobra E ta unu ku a protehá mi pa mi no pasa den e koi, pasobra esei ta úniko manera ku mi por bisa. I hendenan ku mi tin rondó di mi, hendenan ku a steun mi, hendenan ku a yora, hendenan ku ègt a kèr. Anto esei ta e kos ku mi por bisa di ami, ku hey, ami no a pasa den e koi. Ku stigma bullying. A pasa di bullying si, pero no djesey. Di otro manera. No di cuenti HIV, no. A pasa di otro manera. A pasa di bullying, pero no pa HIV. Por ehempel, cualke otro cos, pero no pa HIV. P'esey, hopi hende bisa, bon, straño, con mi abo no a pasa di e coy? Mi di cu nan, mi no por splica con mi no a pasa den dje. Mi no a pasa den dje, mi no a pasa den dje. Pero, Den e otro parti si, mi ta haña hopi rabia, e kos ta duel mi si, ku otro si ta pasa den dje, manera e ultimo ku un gai a bin habri su mes papia, a atak'é, a batié, a kaba kuné riba Facebook, a hasi tur e konei. Anto, wak ami ta pidi pa e bin den mi direkshon, pasobra mi mi ta bisa fliat no ta ku mi bo ta bai guera bo ta bai guera ku Dios pero si e pasa mes si un hende tin ku tribi mes di pas tin ku bin hasiele mi sa kaba ki arma mi ta usa mi ta sali bisa nan gewoon kòrda ku Dios no ta drumi. E ta keda lantá. Antes e tabata tarda pa hasi kos. Kuminsá ba dal un hende òf bo hasi algu robes, e tabata tarda. Awor ke no ta tarda mas. Kuminsá bo ba hasi algu kontra di su yu, e ta kastigá bo mesora. E por dura un pa dos dia, pero e ta hasiel si. Anto no mustra dede riba un persona ku tin HIV, pasobra bo ta mustra dede no tres, kuater ta mustra riba bo. Kuminsá e malesa pa pega pa pega riba bo ta hopi mas haltu pasobra tin kuater dede ta mustrando riba bo. Anto ami sa kon pa kere ta un don e ta ku Dios a duna mi kon pa deal ku e komunidat ei fonan i tur ora ku mi bai televishon òf tur ora ku mi bai radio ta kompliment so mi ta haña. Anto mi ta yama Dios danki pa su protekshon pasobra te so ta asina, te so. Sí, esei ta bèrdat. Anto mi ta kere papiando ku bo awor aki mes ya kaba ta algu great pa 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 nos por ta papia ku bo den programa pasobra e ta importante. Awor Rich, laga nos bai riba awor aki, aktual. Bo tin bo pareha, bo tin un hende ku bo ta kompartí bo bida kuné, ku bo ta stima, ku bo ta kèr, e ta kèr pa bo. Awor, kon e bida seksual ta awor, despues di basta añanan ku bo a deal ku tur e kosnan ku bo ta tin ku deal, tur e strafnan? Awor aki, kon Richardson ta pará dilanti di su bida seksual? Bo sa, e, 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 e disiplina te ke tu bai. E disiplina te ke tu bai. Manera bisa bo ku si sali algu robes, Kiko ta bai robes mi ta mi ta flat paso e disiplina loke ku a ma disiplina mi mes ta kosa pero mi por bisa den sex safe esei ta uno mi por bisa diesinku aña mi no por pega yun hende paso mi pareha mi tin menos aña kuné osea no mi tin mas aña kuné. Mas ai nos conoce otro, pero menos cu nos a bira un pareha. Pero te cu awor aki e no tine, mi ta yama Dios danki atrobe. Pero haciendo disciplina, bebiendo remedi manera mester ta, mi no por peg'é, mi no por peg'é. Comenzar, mi ta un dje hendenan cu nan ta bisa mi ta cay bou di e cos di N is N. Ta kere awo bo bai splike mas mihó ki ta nifiká N Sí, is N. sí. Anto ku mi no por pega un hende, pero, pero si un aksidente sosodé, por ehèmpel, a bai sèks ku un otro hende, e hende bin bisa mi, Ba pega mi, de sali bis'é, No, imposibel. Anto el bisa mi, Kon mi ke imposibel? Mi di kuné, Bo a wak ku ken ba sèks tres, seis, Nuebe luna pasá. Pasobra ami por pega bo. Mira, ami por pega bo. Comenzar. Wak ku ken ba seks tres, seis of nuebe luna pasá. Of un aña pasá mes promé ku bo bin seka mi pasobra seka mi ta djespei tres of seis of nuebe luna bo ta tene resultado. No awor aki si. No despues di un luna. Pero abo sa, sabiendo cu bo ta un persona indetectabel, basa riba cu bo a bebe bo remedi manera mester ta, ba sigui bo tratamento manera mester ta, bo a bira indetectabel, esaki ta nifica cu bo no por pasa e virus pa un otro hende. Pero teniendo cuenta cu tur esakinan anto di e forma disciplina cu bo ta cu bo bida, Kondòm ta importante den bo bida seksual pasobra wak, bo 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 remedi ta proteha bo kontra HIV, pero ainda nos tin hende ku por ta ta kana ku un soa eifo na manera un herpes, un clamidia. Kondòm ta parti di bo bida seksual? E ta ketu bai mi parti di bida seksual. Ok. Paso ku mi pareha mi ta usa kondòm. Paso ora ku mi haña un grip, mi tin ku usa e kondon. Pasobra e ta sinkuenta sinkuenta, sinkuenta sinkuenta ta ku e por hañ'é òf e por keda sin hañ'é. Pero. Pa mi bai bisa Ke mi ta men bai bo seks ke men ku bo un ta hende. bisa ku e hende ku ta indetektabel, un grip por pone bai bèk na ta detektabel. Sí, pasobra bo virus ta òf bo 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 sèlnan bo ta yu ta legu mai e HIV pa bai deal ku e grip ku a drenta den bo kurpa. Anto ora ku e kaba e ora e ta bin bèk pero ya ora ku e virus ora ku e atendé ku ora ku e bin bèk seki e e HIV ya e HIV a bole kuminsá multipli bole kuminsá multipliká atrobe. Anto ban pa e bole bai bringa nan pa e bole bin buta nan bèk riba e e e e e kos ku ta tin ku butele. Pasobra ta p'esei ora mi bai tèst ora ku nan subi pasobra nan ta mira ke ta subi nan ta sali puntra mi. Basi algu, un komisario bisa nan, No, mi ta mal, mi tabata malu. Kla. Ok. Ke Komisario. mende ta importante pa un hende ku ta hiv positivo parke tune esaki. Sí, bo tin ku usa kondon. Kondon ta keda e un kos por antes di bisa ai, ai kos aki ta gewoon e ta stroba. Kiko, Tono, waki ta stroba, waki ta mi safety, mi bida. E ta mi, e ta mi paspoort di, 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 di safety. Antes mi tabata waki asina, awaki si mi ta waki asina. Komisario, e ta mi paspoort. Si yega na, yega mes, tin ku bai seks ku un hende afó, debe usa tussen haakjes. Kondon ta esun di mas importante pa mi. Pero ta difícil atrobe ku awor ku mi tin mi pareha, mi no ta bai buska nada afó. Pasobra mi tin tur kos kaba at home. No mester nada mas afó. Tin hende ta tira riba mi, tin hende ta take chance, pero mi no ta interesá. Mi no ta interesá. Mi no ta interesá. Kuminsar uh, gewoon, ya, bo tin gana, bo tin gana. Esei ta bo gana. Bo gana ku mi gana ta men kos ei. Kuminsar, Exacto. kuminsar ta gewoon, mi ta bisa flat, streng. Mi a bira hopi streng mes, fafelu. Banda di, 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 di e koi. Un, un amigu mes ta bisa mi, de laatste nos a tin e kombersashon aki, ta bisa mi, Richardson, pero antes bo tabata ta pa loko, pero awor aki e sistema ku bo ta papia, bo, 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 bo ta manera gewoon bo no ke pa hende bin papia, nada di kuenta di seks ku bo, ku ko, ku ko, ku ko, mi tene pakiko? Si mi tin mi pareha. Si e no tei, manual, mesora. Pasobra mi ta sinti mi mas safe asina pa mi tin ku bai efo bai buska un desgracia. Pasobra efo ta Correcto. efo ta desgracia tin ta warda hende, no tin nada otro. No tin nada otro. Anto hende ku Awor, tin hende ku tin HIV ku bo ta kuida, bo ta den e fase di N is N, sigui kuida bo no tin nada bai buska efo. Pasobra ora bo Bai busk'é, bo ta bira pió. E ta sali fe ènde di sèn bole, bo ta bole bai bèk kaminda bo ta ta atrobe. Anto ami ta bisa tur hende koe, Antes mi no ta tin miedu, awor aki mi tin miedu. Anto un hende bisa bo ke tin miedu, tum'é na serio, pasobra e tin miedu. Hopi miedu mi tin. Abo ta un persona ku awor aki ta laga kosnan manera uso di alkohòl, droga, ki tipo di kosnan ei influensiá bo den bo aktividatnan seksual òf motivá bo pa bai buska aktividatnan seksual? No. Antes, no, nunka mi usa droga si. Esei, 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 esei ta, esei ta fo'i mi vokabulario, esei ta fo'i mi lachi mes. Nunka mi usa droga. Pero alkohòl promé si. Despues no. Mi ta bebe, kaminda mi kansa, mi ta drenta den mi auto, mi ta bin kas. Antes mi ta bebe, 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 ora ku yega na ekstremo di tin ku bai sèks, buska mi hende pa bai hasié. Awoki, si mi bisa mi tabata bebe pa yega 75%, awoki mi ta kere mi ta yega dis 45, 35. E nan a cansa pa bai cas. Correcto. Tenemos di mas control riba e e parti ei awor den bo bida. Sí. Mi, tin dia ku bo ta bisa, eh, nos tin, mi tin gana di bebe. Ta sali, ta bai kumpra mi bòter ku mi Sprite, bebe na kas aki, ora mi a kansa, mi a bira subi mi kama drumi. E mesun kos aki bo pareha tambe ta kompartié ku bo pasobra hopi bia ti bia bo tin bo mes sa esun ta bebe mas esun ta bebe mas lokura ta bin bo ta hasi kos esei bo ta bin realisá ki bo a hasi. Awel no e sa ku bo ta kòrda un bia m'a bai kumpra ku e bebe te esta mi so a bebe pero el a ripará ku ora mi kai bebe mi ta bira sumi mi kama drumi. Bo sa mi no ta molestiá, mi no ta hasi felo, por esei mi ta kans'é un tiki molesti'é, kiu kiu. Despues mi ta bira subi mi kama drumi. Mi ta bira kon bai lag'é drumi. Antes mi ta mas aktivo, awor aki no. Bo sa, mi ta bisa antes e alkohòl tabata tuma kòntròl. Korekto, aha. Awor aki e alkohòl no ta tuma kòntròl, ami ta tuma kòntròl. Si mi ke ta hiper, hiper dimas pa mi hasi mi kos ku ku mi kier a hasi, e ora ei mi ta hasié, pero mi ta hasié ku e pareha ku mi tin. Pero si no, bebe normal, ora mi kaba, mi a kansa, mi a sumi mi kama, mi a drumi. Ok, hopi bon. Kuminsá, mi ta sali ku asta tin bia, e tempu ku mi ta tin outo, mi ta sali ku mi jug, bebe, ora mi kai bebe, mi kansa, wak un troki pan, subi mi kas, subi mi komi, subi mi kama drumi. Ke men di pa abo, si mi wak bon, mi ta bisa e e e parti ku abo ta konsiderá streng di a straf bo mes, disipliná bo mes, tòg a duna su frutanan ku abo ta ke. Pasobra awor aki bo ta mas den control, bo ta un tiki mas consciente di loke ta pasa rond di bo. Sí, wak, mi ta kere tocó ki mi conta bo tambe. Mi a bay un fast food. Mi no gusta hende yag riba mi, tocó como e bisa bo. Sí. Mi di mi no ta bay fast food e mas. Mi no gusta hende yag riba mi, mi no gusta. Antes mi ta laga bo yag, awor ki no. Bo yag riba mi, mi ta bai laga bo. So ta perde bo ta perde bo tempu. Anto ami mi ta nervia pasobra e kos ku bo ta riba djei, ami no ta riba dje. Bo a komprende ki mi ke men? Ta p'esei ora nan yag riba mi ku nan yega na e ekstremo ku ah bo ke sigui yag pa bo haña e kos ku bo ta haña, oke bo ta haña, mi ta sali bisa bo, bam! Mi tin HIV. Take it or leave it. Ate aki, riba mesa Sí, ku ta. ku ta, bam. Dus ta kon bo ke hasi tòg? Hey, mi tin HIV, ate, bam. I kon un hende nan ta reakshoná? Kon nan ta reakshoná? Ha! E silent, e silent ku nan ta keda òf nan ta bisa bo, Mi ta bai bensé bin bèk. Tin bia ta dato. No ta tende nada mas di nan. Nan ta kai perde manera manera un tipo di animal ku ora nan kai perde ta djes wei siglo bo ta bolbe mira nan bek atrobe. Asina e. Anto ora nan mira mi personal, nan ta spende mi konosé mi, nan konosé mi tampoko. Ami tambe ta hasi mesun kos, mi tampoko konosé bo. Rich, si un persona positivo ta skuchando bo awor aki, ku ta sinta meimei di un dilema ku su bida seksual, pasobra kisas e ta kastigando su mes pero sin ta hasié di un forma manera abo a hasi pa tòg yega na un punto di un disiplina, un manera di tin kontròl, di sa kiko nò, kiko si, bira konsiente. Si un hende ku ta hiv awor aki ta sintá ku e dilema di bai bira aktivo seksualmente bèk, laga mi bida sigui normalmente, ku e mi rutina, abo ku tin mas ku diesinku aña bo a pasa den diferente etapanan, asta etapa kaminda bo a pone un sierto Nos bisa un sierto regimen pa bo mes. Kiko bo ta konsehá un hende a awor aki, sea hende hòmber òf hende muhé, ku ta den e situashon di bisa, Duna mi mes un chèns? Kiko lo bo bis'é? Bo a bisa yen pida parti a base di ku nan ta sigui ku nan bida di rutina normal. Ami ku e howo riba e pida parti ei. Si bo ke sigui ku bo bida normal, esei ta bo bida normal. Ami, ni Dudley, no ta bisa bo kiko bo tin ku hasi ku bo bida normal. Pasobra esei ta bo choice ku bo a hasi. Ami ta konseho so mi por duna ta ku wak kiko bo ta bezig kuné pasobra bo no ta bezig ta disipliná pero bo ta bezig ta kastig'é tambe na otro manera pasobra hey maya e malesa awor mi ta bai bebe mas, mi ta bai droga mas, mi ta bai sèks mas pasobra tòg ya muri mi ta bai muri. Promé ku bo pensa ku bo ta bai muri no bo tin ku sufri hopi promé, promé ku bo yega na morto. Anto ta keda na abo ki bo ta hasi. Pero un kos si kada kos ku bo hasi ta bo ta responsabel anto kòrda ku manera di bisa God is watching. Pasobra si bo desgrasiá un otro yu di famia bo ta kulpabel. Bo ta kulpabel pasobra bo ta konsiente kiko bo ta bezig kuné. So no mi wende no bin bisa mi ku nan no ta konsiente pasobra tur hende ta konsiente kiko nan ta bezig kuné. I ta gewoon buska un ayudo si bo ke sali for di e bida di di roturno ei kon buska un ayudo pa pa bo por disiplina. Wak mi ta bisa bo besi meskos ku mi pasobra ta tur hende ta meskos ku mi pero gewoon disiplina bo mes pasobra hey mi ta bisa ey ok mi ta bebe si mi ta bebe dos bia of un bia pa mi ta bebe tur luna gewoon bisa mi sa awe mi ta bebe menos anto konosé bo kurpa mas so ta bo body ta bo alma ta bo tur kos e ta ta bo tin un ser konosé ku bo kurpa hende tin ku hasié pa bo pero bo sa pa bin bek riba e koi Wou, mi di sa bo flat dut, mi masha dia mi a bira gewoon un style di manera sinberguensa, pasobra bo ta papia, bo ta duna hende conseho, pero tog hende ta keda hasi mesun cos. Of hende no ta scucha. So mi ta kere scucha cu tende ta dos cos masha diferente for di otro. So scucha bo ta tende cu atencion, pero tende bo ta e cos ta drenta djaki sali dje otro banda. Ami ta gewoon Ami por bisa nan gewoon wak kiko bo ta bezig kuné. Pasobra esei tambe ta un manera di kastigá bo bo kurpa. Pasobra bo ta sigui ku bo rutina normal sin bo tin ku kuida. Bin bèk riba esunnan ku si ta kuida, si ta disipliná, si a kohe un rutina di hey, mi ta bay haci esaki. Gewoon, gewoon sigui cu bo bida normal, haci bo cosnan cu bo ta haci, si bo tende cu bo ta gusta bay laman, bay gym, haci nan gewoon. Esey ta, esey ta bo cos pa bo por distraí bo mente, pa bo por haci tur bo cos normal y, y, y ke gewoon keda hacié, keda cuida, pasobra esey ta buta cu bo por yega caminda bo tin cu yega. Cuminsa mi a bisa bida no a caba ta awor bida ta cuminsa ora bo haña hiv ta awor bida ta cuminsa awor bo ta bay cuminsa siña kico bo tin cu haci ki bo tin cu come kico bo tin cu wak pa bo come wak kico bo ta so esey tambe wak kico bo ta baña cune wak ki habon bo ta usa cua lotion bo no tin may usa cuminsa gewoon e un momento ey bo ta bay conoce bo curpa anto sigui asina pero esunnan cu Ya ta dal fla saka fla. Ki bo bisa paso si nan tabata skucha nos no ta kinan nos lo no lo lo nos ta hopi nos no ta kinan manera nos ta awor aki paso si nan tabata skucha nos lo ta hopi dilanti anto sin kasonan nobo tur dia pero ya. Pero abo ta konseha un hende ki men di un hende ku awor aki manera bo a splika e dos diferensianan bo ta bo ta Konsehá un hende awor aki ku ta sintá dilanti di e e punto di nan ke kuminsá bèk ku nan bida seksual, bo ta konsehá nan di hasié òf bo ta bisa nan wanta? Ku nan ke kuminsá ku nan bida seksual disiplinadamente, kuminsá, hey, mi ta bai kuida, nan por hasié, usa un kondon, Si bo ta sinti bo ku bo no ta kla pa bai sèks, No. no hasié. No fòrsa bo mes. Hasié gewoon segun e momentu i e momentu i e dia i e ora ku yega pa hasié. No, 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 no bai ranka kibra, ah, oké, Oh, mi tin un siman sin hasié, mi tin gana di bai hasié, en todo lugar bo no tin gana. Bo kuminsá, bo ta bai hasi un kos, pero bo no tin gana, pasobra bo ta kana ku miedu tras di bo kabes, ey, mi tin un malesa, mi ke bai pega otro hende. Esei ta e kos, kuminsá. Gewoon laga tempu hasi su trabou. Laga tempu, laga universo, laga Dios guia bo kiko bo tin ku hasi. Pasobra tin hende ta kami afó ku hey mi no ke sèks mas pasobra mi tin miedu pa mi no bai pega otro hende òf pa hende tin ku mustra dede riba mi bisa mi ku ta ama pega nan. Tin hende ta kana kesei. Tin hende ta kana kesei. I si bo ta kana kuné den bo ast den bo kabes parti patras nan aki laga esei ta bo guia pa bo por disipliná bo mes ku hey ora mi ta kla pa bai sèks Mi ta bai sèks, anto mi ta bai sèks ku e hende ku bo ta sinti bo konfortabel kuné, ku bo ta sinti bo Korekto. bon. Ok, korekto. Kemendi, pa abo importante ta pa bo laga tur kos kana segun e proseso ta bai. Segun bo ta sinti bo mes, pone atenshon mas riba bo partinan di bo salú seksual, salú mental, físiko, kon bo ta sinti bo, ku bo ta kla pa hasi esei. Pasobra hopi bia bera bo ta bisa tin hende ke hasi kos pasobra ya mi tin hopi aña sin hasié, laga mi bai hasié, lubidando ku tin otro kosnan efo ku por afektá e e por ta e loke bo a konstruí den tur e añanan ku bo ta bibiendo bo remedi, bo ta kuidando bo mes, pero hopi bia e influensia di di no solamente hende pero e mundu tambe ta pone ku e hende por bai hasi kos ku e ta bisa ku por ta ora e hasié den e momento ei e ta sinti e bashí, e no ta sintié bon, e no ta sintié felis ku el a hasié. Ke men di abo ta bisa e hende hiv tin ku duna su mes tambe e importancia como hende. Sí, conoce bo mes. Wak, e HIV aki, mi ta comparele como gewoon cos pa bo siña conoce bo mes. Paso e HIV aki ta gewoon bota bo den un, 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 un portal di tres porta. Sigui ku bo bida normal, pega otro, mi tin, no mi sa e palabra, mi tin rabia, mi ta sigui pega otro hende. Den esun meimei, ah ok, maya malesa, mi ta kita mi bida, of den esun di tres, ku hey, mi ke disiplina mi mes, mi ke siña mi mes, mi ke sa kon mi ke biba ke malesa, Mi ke tuma mas informashon, mi ke yega un kaminda ku mi ke yega, kuminsá ku mi no ke pega niun otro hende i mi ta mi ta bebe mi remedi manera mester ta. Abo tin ku skohe. Anto ami a skohe esei. Disiplina guia pa mi por ta kaminda mi ta awor aki. Mi por a skohe dos ku unu, pero mi no a skohe. Mi a skohe porta tres. Anto e porta tres ta e mihó Ta e mihó porta ku mi por a skohe ku awor ki mi por papia. Right. Manera mi ta komprende aki loke Rich ke bisa nos, take the chance, take the opportunity, pero bo mester ta konsiente kiko bo ke pa bo mes. Pasobra hopi bia esei ta e kos, ki mi ke? Ki mi ta deseá pa mi bida? Unda unda mi ke ta? Kiko mi ke logra pa mi bida? Pasobra realidat ta ku hopi hende ku hiv positivo ta pensa ku tur porta sera, ku tur oportunidat pa namorá, disfrutá di bida, tin un bida seksual, tin un salú seksual manera tur otro hende, apesar ku bo tin e e vírus, pero na final di dia bo por biba un bida pleno, bo por biba un bida kompleto manera kualke otro hende, pero Manera Rich trese dilanti, bo tin ku hasi un eskoho na unda bo ke ta. Kua ta e tres portanan ku bo ke drenta manera Rich trese dilanti? Anto, mi ta di akuerdo ku einan, pasobra mi tambe komo HIV counselor, esaki ta loke mi tambe ta purba laga e hende komprondé, ku bo bida no a kaba. Bo ta keda un hende seksual pa resto di bo bida, pero ta abo tin ku hasi e eskoho korekto pa bo bida por sigui. Anto, ya, kisas bo lo tin ku tuma, manera Richard bisa, e forma ku e a tuma asina streng. Kisas tin otro forma, pero bo mester ta konsiente si ku e no por keda mesun kos, e tin ku kambia. Pasobra mi sa ku eyfo tin hopi hende hiv positivo ku mi konosé ku awe tin pareha, tin un relashon estabel, ta felis, ta kontentu, ta logrando nan nan metanan den bida i ta sinti nan bon den nan intimidat seksual ku e pareha ku nan skohe, pasobra e tur hende ku ta komprendé nan, e tur hende ku ta biba segun e reglanan. Rich, promé ku nos terminá nos programa, bo tur hende di hopi eksperensia, bo a kompartí hopi kos ku nos awe. Kiko bo ke bisa e persona hiv positivo ku n'e momento ki ta dilanti di por ta ayer el aña sa, siman pasá el aña sa, luna pasá el aña sa ku e ta hiv positivo? Kiko abo ke bis'é pa loke ta bida, su bida seksual, su salú seksual n'e momento aki? Ami un kopi bo bis'é ta ku unu mundo no a kaba. No ta bo falta, so esei ta hopi hende ta benta riba nan, ta mi su falta of tir'é riba otro hende. No ta ñuene su falta, ta bo responsabilidat, ta bo tuma e akshon. I si el a bin komo desgrasia, si si mi ta buta si el a bin komo desgrasia ku un hende ta kere a kere a pega bo, Anto bo no tabata sa, esei ta otro un kos. Esun ku a pega bo komo desgrasia, tin hende, mi ta komprende ku bo ta den un situashon hopi ferfelu, pasobra bo no a skohe pa bo haya e malesa, bo no a skohe tampoko pa bo tin ku hinka un malesa den bo bida. Esei mi ta komprende duidelik. Tin yudansa Cura Plus t'ei pa yuda. Dia ku bo ta kla pa bin ñuende no ta forsa bo. Dia ku bo ta kla pa papia, porta ta habrí pa tende bo, pa pa bo desahogá, pa bo yora, whatever ku bo ke hasi, pasobra e ta un desgrasia. Pasobra bo no a bo no a deseá pa bo hañ'é, pa bai un aventura, e hende si tabata sa ke ta tin'é, el a pega bo. Esei nos yama komo desgrasia. Pero esun ku a bai sèks, sèks pa loko, so tur ora e ta sèks pa loko, ku el a bin haña sa, abo tin otro historia. Abo, nos ta buta gewon, no tira falta riba esun ku a sèks. Sali tira falta riba bo mes, Kon iresponsabel bo ta ku bo bida pasobra sèks ta loko, anto awo bai un malesa ku podisé bo pidi pa bañ'é pero bo no a kuida. Bo no a kuida. Komisar e ta konta pa bo tambe ku dia bo ta kla pa papia ta porta di Cura Plus ta habrí. Pa bo papia, pa bo desahoga, pa bo baha bo frustrashon, pasobra nos yun ni ami no ta ken pa bai husga pakiko ku bo hasi den bo bida. Ami un kos mi ta bisa, kada ken ku hasi algu den nan bida, abo, abo ta responsabel. Ni ami, ni bo mama, ni bo ruman, ni nada. Pasobra yon bisa bo ban seks. Yon bisa un ranka bo bai seks ku e persona. Abo hasié. Abo ta esun ku a bai hasié. Anto, gewoon, manera di bisa bida no a kaba. Ta un oportunidat atrobe bo a haña. So esaki no ta Mario ku bo ku bo ta muri bo tin 99 bida ku bo bo ta muri nunka mas pero esaki si ta gewoon un oportunidat bo a haña den bo bida ku esun ku bo tin kaba pero bo haña un oportunidat pa bo sa kon bo tin ku deal ku bo bida ora ku bo tin HIV. So por ese ora bo no ta tin HIV bo tabata pa loko anto HIV ta siña bo bira stret eduká manera mester ta. Pasobra mi konosé hopi hende ku ta por esei ami ta esun por esei mas streng, pero esei tin un hende ku ta mas streng ku mi, bisa ku nan no ta sèks mas, nan ta usa nan nan koi hunga i ta di respetá nan tambe pasobra. Nan por a bai tur secrata, nan por a bai tur cos, ta gewoon nan a tuma e decision di e coi mi ta cla cu ne. Cla. Esey Ok. ta mi parti. Ke menshonan nos a haña hopi informashon awe. Nos a haña testimonio di un persona ku ta biba ku HIV ku a trese dilanti kon e ta deal ku su salú seksual i su bida seksual di e forma ku for di e momento ku el a haña sa te ku e forma ku el a disipliná, krea un sistema ku awe e ta parti di su bida i parti di e relashon ku e tin i e hende ku e ta kompartí su bida kuné. Awor abo ku ta sinta ta skucha nos. Bida no a kaba. Ainda bo tin hopi oportunidat. Manera Rech a bisa, nos kada un tin ku asumí nos responsabilidat. Pero den e responsabilidat aki, duna bo mes tambe e oportunidat di biba, di sigui biba, disfrutá di bida di un forma konsiente i responsabel. HIV no ta morto, e ta komienso di un bida nobo kaminda abo ta tuma mas kontròl i bo ta bira mas responsabel ku bo salú seksual i bo bida seksual ta algu balioso pa bo por sigui ta e hende ku bo ta mentalmente, físikamente i spiritualmente. Rech, masha danki pa tabata huntu ku nos awe den nos programa Sigui Papia. Mi tin ku bisa pa e aña aki nos lo bai tin dos òf tres programa mas, despues nos ta tuma un fakansi i otro aña ku Dios ke nos ta bolbe kuminsá bèk ku Sigui Papia. Pues keda pendiente p'esei ku novèmber ta nos último programanan di Sigui Papia, anto nos ta kuminsá bèk na yanüari di 2026 ku Dios ke. Pasa un felis anochi, ami tabata Dutly Ferdinandus, danki na Positive Media Curaçao ku ta e plataforma ku ta yuda nos ku nos programa i tambe na Cura Plus Media. Laga nos bisa te otro siman ku Dios ke den otro interesante programa di Sigui Papia pasobra nos tin ku sigui papia. Thank you.